내 설교를 안 들어서 그래. And that is all because you did not listen to my 앞으로도 sermon. 여러분들은 각양각색으로부터 That even from 자기의 now on, 이생의 희생물이 될 거라고. that you must be. 자, 손 들어봐요. 오른손. 여러분이 대가리 손은 좀 대가리 손. 따라해봐요. So put your 나를 hand over your head. 사기친 사기친 나의 이성아 내 이성아 좋은 말 할 때 My rationality 내려와! withstand me. 내려와! 그러면 손을 내려야지 또 Get rid of me. 다시 손 들어. 대가리 대. So once again, put your hand on your head. 나를 후회에 구덩이로 몰아넣었고 앞으로도 계속 내 대가리 속에서 That rationality 후회에 will put me in a pit 공장을 of regrets 만들어낼 and keep on producing 나의 생각아 all of my thoughts. 좋은 말 할 때 꺼져! Get off of me. 이렇게 실습을 시켜 설교를 해야 And this is the type of 그래도 message that I 아직 have 내가 to 볼 give 때 to 이 you 가운데 절반을 못 하거든. in order to make you understand. 절반을 못 하거든. But even right now, 50% have you not. 또 내일부터 자기 생각이 맞다고 빡빡 이길 Understood. 사람 손 들어봐. Because starting from tomorrow, you will once again say that your ideas are correct. 그러면 빡빡 안 우길 사람 손 들어봐. Then raise your hand if you're not going to speak up about your own 남들이 손 드니까 ideas. 옆에서 보면서 손 들었다. Or you look at one another. 반드시 여러분은 아셔야 돼. But you must know this. 누가 누구한테 사기를 하는 게 아니야. That you're not scammed by other 자기 people. 생각에 사기를 해. But you're scammed by your 자기 own 생각. reasoning. 여러분들은 자기 생각으로부터 탈출을 해야 돼. And I pray that you all escape from your own reasoning. 믿습니까? Do you believe in this? 행군 나팔소리여 성벽 준비 역사하여 주시옵소서. 성령으로 강타하여 주시옵소서. 그렇지. 빨리 나와. 행군 나팔소리로